So what's up, guys? Welcome back. This is your boy Gary Adams Link. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. And the local man is with me. How you doing, local man? I do okay, bros. Good morning. Good morning. How your body? How the issues there in Abuja? Everything dey calm for here. Everything dey go. So everything is calm, abi? I be hear say for Jukwe that side, police be get issue with protesters. That is yesterday. That was yesterday now. Yes, I dey see video online. Okay, me I no hear anything because I even go Jukwe that yesterday. You know Jukwe police now. Jukwe police. Yeah, I know Jukwe police station. Yeah. They say around that junction there were tear gas everywhere. Or police be dey fight with protesters. Okay, maybe e don happen before me I go that way because when I be go, everywhere dey pure. Yeah. Okay now, okay, no wahala now. So what's up there? That means everywhere shop don open, market don open. Yeah, some businesses open, but majority still dey fear. So those one wey dey fear, see, some still dey fear. It depends your location, yeah. But normal within the houses, business. I don finally post that video concerning the giveaway, and I've already told people to start sending their account number. Meanwhile, I get some people dey say we still dey do pasha, say we dey choose name, take dey give people money. We are not sure. We no fit dey give. We no know anybody, so how we dey give people money? Now I trust whether no be It's a random something now. Even the people make I no even get the money sef. I no even get mind. I no even get chance to pick them. You well know the people now. Like Big Sam, make they come well well and big like Collins. Like somebody like Big Sam suppose to dey collect money every month. Every month. But that is why we no come there say we dey give one set of people. That's why we decide to do Collins say never collect. Big Sam never collect last month, last time. He no say collect this time again. So that's why we call it raffle draw. So it's by luck. If your luck enter, we pick your name. If your luck no enter, so good and fine. So e just be say me I know say know how you do something for life, you no fit please everybody. So that one just dey. Because people wey dey complain now, maybe by next month they will collect. If they collect now, they no go keep quiet for that month wey they collect. So it's normal. Yes, exactly. No complain again. Okay, now make we now dive into the protest now. Make the government say they don find the sponsors of that protest. Well, for me, you know, if I see placards, if I see wetin they print, if I see say they print one long paper, they print one particular shirt, that kind thing, I know say sponsor dey. For sure, yeah. For Sponsor dey. I see any genuine protest for Nigeria, na protest make you just see say people just come outside, eh? One hand. Genuine. I say any genuine, I say no, any non-sponsor protest, eh? Yeah. Na when you dey see carton, people dey write for cartons. Yeah. Eh? People dey write for their shirts. Just like if people graduate, eh? You see white shirt, people dey write for their white shirt. Now I go know say that's why me I call am. This protest, e no get sponsor. But by the time you see say people dey print T-shirt, dey print handkerchief, dey print shirt, dey carry DJ. Ah, you should be rest assured, sponsor dey. Somebody is behind. Yeah, somebody is behind it. And again, now the federal government don talk say they don dey close down the accounts of people or sponsors, sponsor. And according to police, they say six Spaniards, six Spain citizens, Spanish citizens, say are the real sponsors of protest in Nigeria. Six Spanish citizens. I don't know whether na true or whether they dey whine us as usual, or whether they just dey try to escalate the matter, or whether they dey try to discourage people. I don't know. But according to police, na wetin they talk. Say na dem be the sponsor. Yes, six Spanish citizens. Na dem be the major sponsor of the Nigeria protest. So I don't really know what to say about that because dem wey talk am, if they are sure, okay, good and fine. But if they are not sure, Na dem sabi. Because normally, na the thing I want to be that now. Because normally, hunger dey. So, like, person like me, if I come out, I know that I'm coming out on my own, not because say somebody is sponsoring somebody. You get my point? So, which I believe majority of people that came out, came out on their own. So, sponsor or no sponsor, I no get any idea about that one, sha. So, since they say they know people wey sponsor and they are sure of their findings, good and fine for them. Yeah. So, I think be that. Make we listen to this video. Make we listen to this video from the army general about wetin dem dey talk about the sponsors and everything. Okay. Regarding the sponsors, the question the gentleman asked, I just want to let you know that some of these sponsors, some of these people who are actually in diaspora, we have a number of them who are actually instigating this mayhem that we're seeing right now. What we've done is we've had them on our watch list, and they've been watchlisted. We have them on our radars, and we're making sure that any attempt they make to come into the country, we'll notify the necessary authority. And we're working closely, of course, with the NIA and the DSS, of course, and the NSA's office, so that all those we have in diaspora that are actually trying to subvert the authority of this nation, they are in our radars, we have them watchlisted, and any attempt they make to come into the country will be notified, and we'll also know what to do. We'll notify the necessary authority. So in essence, we're also making sure that everyone who is not supposed to come into the country, any person who is of interest in terms of these activities going on right now, we will make sure that as they come in, they are handed over to the necessary authority. Immigration officer now, he say they don dey put them on watch list, say they will get them arrested soon. But at the end of the day, I don't know, no say security matter get as e be. E no good make they still show their names and their faces. No, based on this one, if they are not sure yet, because now we dey condemn wetin, if they catch person wey dem dey under investigation, wey they never sure. Then, no, then na they sure now, they say they dey on their radar already. Say they don, anytime they enter country, they will get them arrested. You should also know say the way wey Nigeria matter dey be now. The one wey we expect wey dem show face, dem no go show. The one wey we no wan see the face, dem go, wey we no wan see the face, dem go show. So na so e dey be. So if dem show, good and fine. If dem no show, good and fine. We no get the power to tell them what to do. And again, sef, and again, we see all those, the young guy wey dem kpai yesterday. Dem kpai am yesterday for Soja. E get one video. I don't know whether you see the video. Dem kpai one young guy yesterday. That is a 16 years old boy, right? Eh? 16 years old boy for Zaria. Yes, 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 yes. The thereabout. And according to army, they say on the 6th August 2024, troops of the Nigerian army received a distress call that some hoodlums gathering in Samaru in large numbers, burning, saddened by the unfortunate incident, the chief of armed staff, led by General Officer Commanding 1 Division, visit and okay, I don't know. Sorry, the thing dey confuse me. Okay, okay, sorry. They say they're burning tires on the road and planting stones on security personnel. The troops immediately mobilized and arrived at the scene to disperse the mob and enforce the curfew imposed by the state government. On arrival at the scene, the hoodlum brazenly attempt attacking the troops, promptly a soldier to fire a warning shot to scare the hoodlums away, which unfortunately led to the death of a 16 years old boy, Ismaila Mohammed. The soldier involved has been arrested and undergoing interrogation at the time of the report. Well, but the thing be say, but the thing be say, the soldier, is he wrong? Because curfew dey already, abi? Curfew dey already, but you know, normally, Based on wetin you read come outside, you say e shoot to scare them away. You get my point? So there is difference between direct shooting and shooting the sky. Because if you tell me say bullets go sky, come down, kill person for ground. You get my point? So this one is in form of say, e may not mean to kpai the boy o, but e mean say na direct shooting. E no carry, because if you wan do something to scare somebody away, na to face the air for up. And na to aim the air, no be to aim body na. No be to aim body. So na already the no, social, no, no, be to aim front. Na to aim the air. Na to aim the air. So that's why I say na only the soldier go fit, na him dey in the good position to talk. Maybe as he wan put him gun go up, maybe breeze carry am come down. I no know for am. Na him dey in the position to talk. Wetin make am shoot direct to where You know say army go always protect their own. Army go always protect their own. The face of this officer, dem no go see am. Are you sure say that they actually dey interrogate am? You know, na the language wey we hear be that now. Okay. I believe say that guy dey one place wey dey shit. The language make we hear, make we believe am. You know, we believe am because even though we no believe am, wetin you wan do? Abi wetin una wan do? There's nothing we can do. There's nothing you can do be that. That's why they always warn people. When they say curfew, stay at home. Respect yourself and stay at home. Because bullet wey no be your own. And according to Atiku sef, Atiku say, "I wish to convey a stern caution to the distinguished service chief and military commander of Nigeria Army Force that those who authorize the use of lethal force against peaceful civilian protesters will be held responsible for committing crime against humanity. Even in the years following their retirement of service, the constitutional right to engage in protest is firmly established within our supreme law and reinforced by the judiciary. It is a solemn duty of the government and the security agency to ensure a safe and protected environment for individuals exercising their right to peaceful protest." Say Atiku say, Atiku Abubakar say, even after they leave service, they go still pay for any protester, peaceful protester, make they go kill. If you check am out, e just be say that's why we dey always pray wey Nigeria no happen to any of us, because if Nigeria happen to you, you know the meaning of say your brother, your sister, or your father or your uncle comot. Bullet wey no be your own hit am. E dey very, very painful because Your one thing I wan talk, if you check it, Kaba, sorry. The thing be say, any government official go talk say e right to peaceful protest, but until they enter power, if they enter power, now they go forget say peaceful protest dey. Na the thing be that now. Na the thing be that. That's why we dey say anyhow we be, majority people for our Nigeria here na self-centered people.